Mae fferm Ceinog ger Corwen yn gartref i Alan ac Anna Llwyd Williams a'i 3 plentyn, Enion, Lliwen a Gwenith. Maen nhw'n ffermio 500 erw i gyd ac yn cadw tua 1000 o ddefaid a dros 250 o wartheg. Dyma na waith parthi fa. Hein eisiau fyd. Chydig bach i hon? Ia, chydig fan'na, please. Chi gynod. Gwartheg i gyd i fewn, Alan? Dan, ni'n tynnu amser nhw'n allan wan. O'n i bron ar ein allan os oes gen dweitha fan, ar yr eira ddod a sboilio'n hwylio ni. Be di'r drefn efo'r gwartheg? Mae yna rhyw 80 o fuchod trigno yma. Mae jyst dros 100 yn nhw'n llaia yn y Gwanwyn. A wedyn y gweddill mis Tachwedd yma. A wedyn, da ni'n pesgu'r llaia i gyd, cadw'r llaia i gyd yn blaen a pesgu nhw. Da chi'n ffeindio bellach bod y farchnad yn gofyn am fath gwahanol o anifel? Yndi, un peth braf, ni'n bod yn mynd ar carian ar y bach. Mae rhywun yn gweld, dyn nhw'n eisiau gymryd o ffat yn nhw. Maen nhw'n teddu licio nhw mwy lun, lle gadael pan maen nhw'n mynd i'r auction, mae eisiau cyfar dan yn nhw'n de, iddyn nhw'n neud y pris. A beth ydych chi'n rhoi iddyn nhw'n gweld bagia o haidd fan hyn, yn haidd chi'ch hun? Ia, dyn ni'n tyfu rhyw hanner canacar a haidd, a wedyn combeinio rhan fwyaf hwnnw. Rwy'n i drio llynedd, crimpio, rhyw 40 tunnell, a ni gweld hwnnw'n gweithio'n dda. Llai o waith o fan gia yn y pit yn barod, a jyst rhaid a gwartheg yn neud y dda yn y fan de. Pa mor bwysig ydy cael wythnos benodol i ddathlu cigeidion? Mae'n mynd i fod yn lot o help yn dydi. Mae cigeidion mae'n bwysig iawn i Gymru mae'n dydi, a mae'n bob ymwybyddiaeth sy'n rhywun godi yna fo, mae'n mynd i fod yn help yn dydi. Gwartheg masnachol ydy'r rhan fwyaf yng Ngheinog. Mae yna chydig o'r ei glas Prydeinig pur wedi bod yma ers tro, ond ar hyn o bryd maen nhw'n datblygu mwy ar y limosan. Mae gennym ni rhyw 2 bedr o'r British Blues wan. Ar un i gychwyn ar reit eger, ond da ni wedi tawelu ar heini achos, wel, oedden nhw'n high maintenance fel da ni'n gael nhw lle, ond lot o ofal o'n nhw wedyn oed o lloiau. A gorau watcher nhw o hyd ac oedden nhw rhan fwy'r amser yn cesareans a lloiau'n cael signo ac o'n ddim amser i fod o'i cwmpas nhw, so da ni'n rafu fo heini, ond mae'r teulu wedi cychwyn efo'r limousines a mae heini'n llewyrchus a mae'n eto 10 ish, dwi'n meddwl, o fuchod o heini yn byr yma lle, a wedyn croes dy'r fuchod eraill i gyd. Da chi wedi dechrau'r lloiau? Do, mae'n llo bach yna yn newydd bore yma. Alan dweud stalwm oedden nhw'n arfer cael problem fo sgwrio, a wedyn bys nhw'n arno ddechrau godro bob uwch ar ôl dod o llo a rhoi'r llaeth melyn cyntaf i'r llo bach lle a tablet, rhyw dabledi hefyd sydd yn, a mae diolch yn ofnadwy rhag yr helyn sgwrio lle. Mae'r fuwch yn mynd i fewn i'r crush a cael ei godro yn fanno? A wedyn mae'n saff yn fanno i ni wedyn felly rhoi llaeth i'r llo heb bod y fuwch o gwmpas i gawn i rwy'n brifo lle a wedyn... Nesach chi'n treu godro hi ar llo bach yna, sy'n mynd yn hyrt? Na, wrth roed y fuwch yn y crush fel e, mae Alan yn stripio bob teth yn neud siŵr bob teth yn iawn a bod yna ddim infection neu death drwg yna lle. Ac os oes yna broblem felly, wel, da ni'n medru trin hynny'r un pryd efo tubes felly, a wedyn mae'n sicrhau bod o'n cael yr maeth gorau ar y diwrnod cyntaf. Ers chwarter canrif mae'r teulu wedi bod yn arddangos mewn sioeau ar hyd a lled y wlad. Roedd sioe Mo yn y 2009 yn un arbennig iawn iddyn nhw. Fe ddaeth y fuwch fawr wen a facwyd adre gan y teulu i'r brig, Ceinog Branwen. Ac mae'r gwaith paratoi ar gyfer sioeau 2012 newydd dechrau. Mae'n edrych yn dda, dydy. Dawel braf. Mae'n dawel, mae gennym ni pan mae'n lo bach a wedyn mae di hen arfer sŵn plant eich chwmpas i efo peth ydyn nhw, andych mo. Licio cael ei mwytho. Yndi. A'i fampro. Mae wedi cael dipyn o bampros pan mae yma, dweud y gwir. Plant mae chwmpas i o hyd. A'i henw llawn i rwan, Gweno Gelli. Gweno Gelli, ie. A dyma'r tro cynta i Gweno gael ei thrin ers misoedd? Ie, dim wedi bod allan o cetes, wan dim wedi bod allan, wrth gwrs yn cael ei dyfru am bob dydd, ond dim wedi cael dim sylw es. Dim wedi cael siampŵ yn set? Na chdi. Anna fo? Dim ys y Parry, ia. Hollol llonydd? Ne. O, sy'n ni'n mynd i arw. Chdi bach o bampron hyn, yna. O, ni nes Alan! Anna fi! Ia, na chi. Gobeithio chi mor fedr a hon, de. Glas a'ch chi'n mynd yna? O, Paul!
dros hanner yr holl gig sy'n cael ei werthu ym Mhrydain yn gigeidion, a hynny yn galonogol i Alan ac Anna Williams. O, da ni bach mwy galonogol o'n efo'r gigeidion ma'n dydyn. Mae prisiau dda, ddim yn dweud mae costau bod beth i codi ar y gyfer ond mae alw am gig yn does. Yn ôl o'r rhagolygon, maen nhw'n dweud bod y galw yn mynd i gynyddu'n dydy. So, rhaid ni fod reit brwdfrydig a dych mlaen dyfodol. O'r cynllun yn neud i cario mlaen fel beth ni'n bod yn neud. Trio codi soc o safon gylew. Trio bach elw yn nhw wrth yn mynd. Ac Anna, chithau yr un mor gefnogol ag erioed. Ia, na i neb i Alan yn ddeithio am wneud. A parhau i wenu.